Medet ya sahibel meydan. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Serlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Derdi aşkın Eyyub ile gözü yaşlı Yakub ile ol Muhammed Mahbub ile çağırayım Mevlam seni. Yunus okur dillerine kumru bülbüllerine. Hakkı seven kullar ile çağırayım Mevlam seni. Medet ya Habibel Kulub. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله. Ya Hak, Ya Hak, Ya Hak. Ya Hak. खैर होगी, खैर हो इंशाल्लाह। Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina.
صدق الله العظيم.